Lero pa Factory 265 Media timvera nkhani ya mnyamata wina amene adabedwa pa chipatala china chachikulu kwambiri mu mzinda wa Blantyre atangobadwa kumene mchaka cha 1995 ndipo analumikizana ndi mayi ake omubereka mchaka cha 2022 inde patadutsa zaka 27. Kodi chinachitika ndi chani? Zinakhala bwanji kuti alumikizanenso ndi mayi ake patadutsa nthawi yotalika chotere? Tiyeni timve nkhani yonse. Ngati ndinu alendo pangani subscribe kuti tiziyendera limodzi. Zina yanga ndine John Tova ndimakhala kunchewu. Nkhani yanga ikayambira mmene ndinabadwira mu 1995 pa 24 September kuchipatala cha mayi anga anandibereka bwinobwino kuchipatalako ndipo banja alina chifukwa chino munthawi imeneyo inalibe mphatso ya mwana. Mayiwo amati akakhala ndi mwana anawo nthawi imene akangopitirira mayiwo anali aanjera maso anaenda munawo ndi akadzauwa nthawi imeneyo amati akakhala ndi mwana anaja akangopitirira. Ndanapanga chisankho chotino atapita kuchipatala cha kuti akangobako mwana ndi mwana amene ndinabedwa mu nyengo imeneyo ndinayineyo. Izi zinachitika zino makolowa awana ndi bawa anjirawa anthu akuti amaasira mu nyengo imeneyoyo anatopa ndikusekedwa amati akabereka chimachitika chotino anawo aja amapita padera kapena kuti amachitirira kuti anthu amaasira amene anali awazungulira ngati manebazi anakuganiza kuti akapita kuchipatala mu nyengo imeneyo alisoyembekeza amene zonse mwana wajesoti watani wapitirira ndikutino abiro mukusekedwa kuja atapita kuchipatala anandipeza ne kuti ndabadwa bwinobwino pa chipatala cha ima yanga ndewaja anakuganiza kuti angondibano ineso kuti sakanali wasoli nyengo imene apite kwawo panda mwana sera amasekedwa kwambiri. Ndiye atandibaine ananditengera madera osiyana-siyana monga kwa Safarawo, kunkolokosa, kusojikwale, na miyango pomwe inakaphunzira standard 1 mpaka na standard 4 imene inali chaka cha 2004. Munyengo imeneyo mayi ajanamba kudwala nthenda ya BP komanso cancer. Pazifukwa izi adandidanisa koyamba ndizo noti iweyo siwe mwana wanga zino ndinangokuba kuchipatala munyengo imeneyo ndinasoyembekeza ananga osentha imene amapita padera ndiye nditafufuza chifukwa imene andibera anatopa ndikusekedwa komanso munthawi imene iyi ndinena kuti maleredwe anga pakhomopo anayona kuti iwaja sanathe kundiyamwisa ineyo koma amandigulira mkaka wa mbotolo komanso ndi anthu ena amene anandifotokozera ameneyo ndakulira dama yaja amatino amandigulira mkaka wa mbotolo umene nthawi imeneyo amandimwesa kufikira anthu imeneyo amazandiuza kuti iwo ono sima yanga yeniyeni. Izi zamandiuza tili kunyumba kuna miyango kwa nthawi yoyamba mu 2004 maso anandiuza tili ku chipatala cha gulupu mu 2006 nthawi imeneyo amadwala nthenda ya cancer komanso BP kuti apapa munyengo iyi zikuoneka kuti ino kalaso ni moyo kama kuti sindipulumuka chifukwa kuti ndikuona kuti nthawi yanga yazani yatha. Lero amauza nthawi imeneyo amana zimene zili kunyumba amakena zimene zipali achimwali awo komanso amuna awo ndi achimwali awo arose munyengo imeneyo. Ndeno titatero ngabwera ku nyumba ndipo mayi aja mu June 2006 mayi aja anamwalira. Azamwalire azibale waja analolesa kuti ndikhale nawo ngakhale akulu amene nawo kuchipatala ananena kuti ndisingateke na kuti ndikhale nawo limodzi chifukwa ine sinali mwana wa magazi awo. Komanso bapo mu nthawi imeneyi ndotino adaliso atabwerera kudetsa kumenenso amakagwirira ntchito mu nyengo imeneyoyo. Komanso ngati bambo aja breadwinner wa banja limene lolo adalephera kutenga responsibility yayo imeneyo ateso kundithandizira chifukwa mu nyengo imeneyo bambo wonso zangotero anaselera ndi chibwenzi kudetsa komweko. Zinakhala 2006 2007 2008 ndili mu street ngatino CDCD amene timakhala kulindi amene timapempha munyengo imeneyo. Kodi munthawi imeneyoyo unalekeso mbali winali yese amene ndikanasokhala naye pangakhala zibale yawo amayiwa adandikana kuti sangathe kundilera ngakhale abambo wake kwawonso munyengo imeneyo singanathe kulonda kunalibisa chidebere maso sanathe kundithandizira kuti akhoza kukhala nalibe munthu wina alisa amene akanthandisa imeneyo kunditenga kamene kuti kukhala naye. Ili mu street ndinayi ndi azinzanga ngapo monga ndite komanso ndinali ndi msiti timakumana beni mavuto osiyana-siyana monga kali ngati yesu aja kudya komanso mwina timavuti zila nthawi zambiri malo amene timagona pa nyengo zina pale zino pachiti gaso chipongwe mati tikakhala msiti muja mkati mwa usiku yamakona 11 mabwera ena azimayi
amene amaenda msidi muja komanso azibambo ena amene amalezera amapeza kuti azimayi oyenda aja amene ali ngati mahule amata kumatigwirirako monga ngati mzake ngatene kuti anamugwirirako saifasika ameneso amagwirira ngati izenitengayi anamugwirirapo so anthu mano munyo ngati mene zinalidenso mpata nenso dino acho zimajidya nkhaza ngati zimene zinalide kona kuti tikoza kukanena kuna kuti koso maso nayo kuti ndisana ajiyetere komanso panalidenso ameneso ale ngati nkhala pakati wathu amene amatiyang'anira. Unafuna kozapo kunena kuti banja limene linakuba kamba kunena kuti amati likakhala ndi mwana amapitilira kuti afike pokululira zimenezi kwenikweni chinachitika ndi chani? Okay, kuti afike pokululira zimenezi kwenikweni sodino pamatozikabe sankho pakati pa ineyo ndi awawa amuna komanso anthu akwawo ndiye amayi aja akudwala ali mwakayakaya anayitanisa aje mwali awo amayang'anira anthu imeneyo tili kuna miyango kwauza kuti munthu samalire mwanayi ngakhale sali wa magazi anu samalire kuti mwana isi wa magazi athu ndiye tikengabe kuntani kumutenga saya mazota wanangona mwana kuntani kuntenga ifo je mayo ntemene amadwala so kuti mwanayo uzwefika kumanene yosile mayi akweni nangokuba uchitira kuti nakuba uchitira kuti patata kuti asike voduka ngane kupatata indondo megaje nayo dino enajira kwa munawo kwa yoda munawo munyangwe meneyo analingati lina la amene amagira sonchiro kuti konkuja uzumone kuti no mwachizekiri anagizana ndi magadi amene amagira ntiro siku imene lolo kuti ineyo mpana ndituli so ine ngati munyangwe meneyo asingi amanodi mayanga atandibereka anakandisiyanga ngati kumagesi ye anakanitengera kumagesi kuja adagizana nawo ndali amunawo kumasa kuti zione kuti anabasa sondalama kuti no athandize kuti ine ndituluke kuchipatala kuti zimene zanja kundiuza okha pamaso imene amadwala twani magiza ngakuyambira amayi wandeza ambiri amanduza zokuza moyo wawo umene akudwalira kumaso imenewo tubirawo izi kumaso imenewo moyo wawo ukuyendera kumaso kuti ine ndinendane pamaso pawo pa nthawi imeneyi kuti banjali lili ndi ana kapena banja mu zinthu kumbali ana pa nthawi imeneyi kuti zili motani nthawi imeneyi ndinoti banjali ineyo tibwereni mbanja anthu awasasana khaleso ndi mwana soyo kuja kuti ine ndinali nawobe ma anthu awo mpana munyengo imeneyoyo mwana adi amakanika kuti adani akhale naye bwinobwino anaijeso mwana neso kubadwa ine ndekhamene ndinali nawo nthawi imeneyo kumwambo wa maliro za iweyo anakambirana zotani anthu amenewo? Tikapita kumwambo wa maliro ngati tikapita kudeza anthu anangonena kuti ndikuyenera kubwerera mtawuni ndi adali bambo ndikumanena kuti mwanayi ndimutenga ndipita naye mtawuni ine ndikaona kuti ndikamusamala motani komano tikafika mtawuni muja abambo achambeza kuti asamuka apita kudeza kumene samakagwira ntchito kuchipatala chadeza pana ngati kulinala tonse tanyamuka limodzi sika mtawuni muja abambo achambeza kuti andisiya mtawuni muja nakuti apapa bakhala nyumba muno ndikutani ndikupeza mane kudawa wanali ngatati amene kuti ndikupeza komanso kubweraso mbale wange kuti azatenge katundu ndi akapeza kuti atatumiza azibale awo achita azatenge katundu asambeza kuti anthu aja abwera nakhala nagona siku imeneyo kenako sande mande anambeza kuti anthu aja alongezalongeza katundu ndanana iweyo uwona kuti panga bwanji ife sitingakunyamule sa iwe student wa magazi athu anandisiya muti andisiya konfuja osowaso wodi ndikoza kuchira tenyabalizo ndi anangu ndisiya basi panabese tantimene fana nthandiza mwina pa nthawi imeneyi kuti bambo atapita kuti bambo wa nthawi imene ndoti atapita kudeza kumene makagwira ntchito kunyumbako anthu amene anabwera kusatenga katunduwa anthu ake ni ndani? Azasike kunyumbako anangotenga katundu amene anali nyumbamo komanso anali mkulu wawo komanso ndi alongo awo amene sana bala kuzatenga katunduyo ineyo munyengo imeneyo anandiseri munthu nayeso manako njota isangoza kuti zindi katunduyi basi masana panade munthu amene anandisiyaso mmanja mwawo kuti ali atazikang'anira anthuyu basi anangondisiya kuti wajatatani atanyamula katundu akuti auzi adikira atani akupeza komano munthu imeneyo apanga trust kuti agali moto anthu aja katundu jamutani amutenga nkumazira naye katundu jakuti kazi panadesa amene anandisiya kuti ukhala mmanja mwauyu alibeso anangondisiya basi. Pamene zimachitika zimenezi nkuti uli ndi zaka zingati? Nthawi imene ndi zaka 13. Atakusiya wekha unalowera nokuti zinatani? Atandisiya ndekha chisankho chimene ndinachona kuti
Sonze mthemene banedi mbayo nalise. Nena jena udino bwana ningo vidano ngati kulimbi. Mene maka unye muna makade mpapemba. Kwandina yesira jan tena mede makana obompaja amene amakaba balindi pomwepo. Makana umade mona odibi tani zake be makai mu pege wera swade na be mazo dino mena manja zokuja bena so basa banjanga bingaje ankanza ngati bila nsito basi ne khasola kunene naso zamwana ndena kwa buluno bakombaja ningo joka ndi basi tizajoke nango bila ne mulindi wekhano ngati no mwana amenene nenga dopemba abambo ajokeleni bakumpa kumobaje kukhanja anti nakhawo muna afuzi kwa mwezi watu nseya kumbeleni nabangane kusenkolini kankhano mulindi nonga lino mwana opemba swazi tezina antameni makhana ukhamba nthandizo chakuja ni mali okugona pano nkhanza zimakhabu zojuluka ndebe nongoze bwino ndachokele nakakhano kulindino mthamene mwezi wa June khanza monga munaje limanenye ngati simenero akafuna adunge mazi ngati sina adunge mazi nkoze chefandi bile kusini amakoza kunimenya kumaso kwena semozi jodino ndigona usaja ndantamene amandisungawo munyongemene yoyo mulimbi nakhamu kujodi ya 2006 to 2008 ndilibe mulimbi ndikupempa umademo ego makabebe ndiwovutikira panga khe kuti zipezi zovala maita muna kupanga kaganyo ngasenja antamene atenga zovala za mtero amatebena kutiponyera imene timakhala kuti nsemene timasukira kuti ticheke musireti nakumana ni munthu wina ochedwa blessings nsomba amene unyongemene yoyo amakhala kunyambade ndi atationa fa anazabwera koyamba anazathandizako anazabwera siulendena kachiwiri anazathandizako kenako adadisisa kuti nozingatike kuti nondi kuchosere musiti muno yokuba njenelende muzikabili nikakutumizini ku skulu pejaona ni mmene timakhalira ndazenzangaja mukachikwanisa kuti mukachitsitse ngantitosiye folo ndi anavomereza kuti eya ngatiso alipo ena azinzanu atengeni kuti yakupangirani lendi ndikwafani chakudya pamwezi wina uliwonse komanso ndautumizani ku skulu komanso nkaonesadi ino ndakupasani chitetezo komanso chisamaliro anakatipangira lendi kwa asafwa lawo nthawi imeneyo ndipo enaze ine ngatine nakayamba Sunday site pana mali mwe ngati afika anaona atumize ngati pandeoti anyamata sanadi kuonya pana mali mwe nambani yani kunjano skulu mwezi unaliwonse munthuja amabwera ndi thandizo monga ngati chakudya sopo mafuta zovala zimene amatithandizira tinati mukanyumba kamene kaka tinati kumuna anakwana 4 pazifukwa zina ana atatu anathawa kubwera kusidi konkuja ana 9 ndamene tinasala no tili nyumba muja vana 9 pa inafika nthawi yona kuti munthuja amene akuti amapita ku Botswana amene anatitenga ipafundoyi amene anatineyo ukusona nyamuke kupita Botswana ndikutumizani kwa azinzanga amene mutino muzikakhala ngatino kamuchapira ngati ntchito mabebewa mukasindike cholinga yaka ndikufere mungokula kuti mawa muzakhale nzika zabwino zodali nzika za mmalawi ndene natumizidwa kwa phayula mmene ndimakhala mmene ndinakayambaso standard 7 nthawi imeneyoyo azinzanga ena anatumizidwa malwentho anatumizidwa kulilonge chaku 49 uko mmene siwo avakakhala kuma ngati sinazoti anatumizidwa kuti pana senakhata anangotiponyaponya wazinzange kuti thandikike ndili kumene kuja ndinahamba skulu yanga standard 7 2012 naji standard 8 paphayula primary amene mu 20 ninalino ngati form 3 pamene sothandizo la blessings linasiya kubwera digiri kubosana nasiyaso kulitumizira ngati izo nthandizira ngati mbali ngati yasizo yeskulu ndidayisiyano munyengo imeneyo komwe lino atasiya kutumiza thandizo limeneli umoyo uno unali wotani zinakhala motani akangosiya kutumiza thandizo ngati limeneli ndotino anthu amene timakhala nawo waja sasa makhala ngati tikukhala nawo kumuzi zinalibe zovuta zakuzana kutithandizira kuti sotizita ku skulu pazeti pake basi tinangoyambano kumalima achinathonje basi malima mmunda akumana azinzanga ngati enaja skulu ntawo anatisirira anayebeni mwayi koma ineyo ndinayesera sonino amene anatha kundithandiza samene makhala nawo somuthawi imeneyo anayebeni ndanthona libe akupeza kobe kunaibe sowabe ndendanze wakambapo kunena kuti ana ena anabwerera kunsewu amene atakutengani munthu wachifundoyu mwina nchifukwa chani anabwerera kunsewu ndikuona kuti anabwerera kunsewu sena kuti
amaona kuti mwina moyo ono mmene timakhalira iwo munasuma sangalasa chifukwa ngati ife chimene timakhumba kwambiri nayo tichiteze malo ogona chakudya komanso ndikendichitetezo ndi pamakhalana ena angadana azinthu athu amenewa nkubwera kutino anangozerera moyo na kuti muna ovutisa pese anasofuti muna azikhalandika moyo umwe kukongopempha kona kasi muna tikamapempha muja anthu amatha matiponyera ati masistem aja ndi mwina iwo anangozerera kukhalandika moyo kuti ino azikhalane nzamo osachime kuti akonzeso golo atasekuleka thandizo basi namba masakasakano maganyo kumagwira ntchito mwa wanthu osiyanasiyana kwa munthu wina amene sanali ngati mphunzitsi amaphunzitsa papalula primary nditayamba kugwira ntchito kunyumba kwake amandipasa ndalama ikwana 6,000 ndiye inafika nyengo yona kuti ino ngati nayi ngati amakafide ndanandisifa nati abanji tikupita kukaona mayi ako ndenanata ineyo tu ndilibe mayi libe munthu bali naye aliyense dijirano panopa nimangogwira ganyo komanso ndimwe ndinatani ajawo achifunda amene ndimakhala nawo ndi amene ali ngati ino nani ali ngati makolo wangu ndiye atamvona kuti ino ndilibe mayi komanso ndilibe ngati bambo ndilibenso mbali amene ali ngati nkhala pakati atamva zimene zanati basi ndinono ntchito ndikuchose sodakhala kuti mwina wandisera ngati lero ndizakhalade ne mulandu ndi adandichosano ntchito yona munyengo imene yona alonena kuti no nditakhala kuti ndadwala kapena kuti ndamwalira ndafa lerolo iye azazananiyo zotipo munthu woti ndide mbale wina aliyense ndi anakundati basi ndineno ntchito andichose nkhe amanaja ntchito umagade mulimbinga mabenchire ndikuchosa sena kuti no izo umene ndingachite nawe tina kuti konse takhala kuti wandidwalira kapena wandisiya utamva zimene zinkati mwako unamva bwanji ndichilandira ndamva kuwawa kwambiri komabe ndidalimbikitsira sanachana tikunake mulungu azakunzaso njira yanga moyo wanga adeni maona kuti no nyengo sizikusinthabe ngakhale ndinacheka makhala limodzi ndi anthu komabe nyengo zowabe sizikusintha chabwino kumene kwakuchosano ntchito unalowera nokuti kapena unatani ntchito ndinazabita tonena zabwera Fontown ndeti makhala kusochi kwale ene timakagwira ntchito nyumba ina ngatino house boy amene ndimakolopa kutsika mbale basi kugwirano ntchito ngati zapakomono nthawi imeneyoyo komabe ndalama yabe simakwanira pa zimene ndimafuna fama ndipasano 10,000 maga 10,000 ndipo amaneza na kuti no azidula atena ndalama ngati azichosapo ndawe ngati ya shuga imene ndizimwera ati komanso ndizomwera ati zomwe ndepena amandipasa muna 7 kapena 6 muna pena 7 mabweya kwa 6,000 kumpa jebe ndalama yesima ndikanya kuti ndimene ndigwire ngati zovala nsapato imakhala izipezewera ndipena mwezi jokamati amatenga kundipasa ka 7,000 ndimene ndikugwera tikati iyi ndikachilipa ndalama jasataniya ndizoti andipasa 16,000 komane modana ndipasa 16,000 ndeja amata kundijosera ndalama kwana 9,000 ndamaniza kuti nokuja ijosa ndalama imene ngati leire umwe mwati ndamati ajosa ndalama ya shuga leire uzidya sima ndi amajosasa ndalama ngati ya sima imene limadya pakomoko maso amanada nakauza kugona ulezi ndalama ajosasa ndalama fyoti imene silimakhangalisi nimagona amene anandemba ntchitowo amakhalako ndi anawo komanso azibali nawo amene anayochokera kumuzi pena amandidula 8,000 nthawi zina amandidula 9,000 amadzanga osamaneza zika 15,000 koma akajosera pena amandipasa 7,000 pena amandipasa 6,000 ndi ntchito ziti zimene umagwira pakhomo pamenepa kuziropa kusuka mbale kuphika komanso kuchapa zovala za wina aliyense pakhomo pamenepa komanso ndimachita zovala za wina aliyense pakhomo komanso ndimakagulisa thobo akufundika penaso sibizinesi ndimachi kumbo panali anthu ngati 7 nthawi zambisa kandithandiza pokapo nkakali muna ndili kusika amene na anthu aja amagwirano ntchito kuti ajatani adye koma ndikamati nkamabwera imene ninayi ngati kumalonda mbali zijeni mazipeza dino azipanga mamawa zati ameza dino chanza masana kamabwera mina cha mafulo muja ameza dino mbali zijeni mazipeza dino ndazisuke tena kundikonzito ndoti mamawa jendizo cha mafulo ndipange zodansa jaka sante ndikasiya amazi kubasa basi yonke nimatera zovala zake zinodino majaba mongo ngati mashadi abambo ako ntchito zovala za amabila nthemene kuskulu tena nimabasidwa ngati zovala za nkali za amayi aja ndizichapa monga ngati mabla mapanti basi majaba aso zimene zozo kuti bulabe ndakaganyiko ndakazeza komanso nimalo kukhaya ndili majaba zovala zina zodino zankati komanso zovala zina zozodino
zvaide kusainirira komabe nimachapa basi zovala zose zimene munthu amene kuti avale anthu onse mwina amene amapekhala pakhomo kumene anthu sezeni ndoti mapanthu esajani ene kuti ndichapene katende yayanike ndoti siku linasofatira ati chapike mapanthu awa basi mapanga zimene zozo anthu achamati akavula mapanthu awo basi nimati zochapake nalineyo basi anthu zovala zichazikada zichape ndisipe basi kalero basi ndikaziongeza mwenyewe mapanthu amene onse nthawi zake kuti natino aindi apangipa sasa azimayi atisikana nthawi amene kungati asikana atatu akuluakulu toyena amakhali ndotindikira mwina ni mwina vacha magati tomabe machapa basi mapanthu ena tino apangira biyodi limatha kuchapa akandipasa kapena amagwisa chikuti masanzo atawo tina zake imene amavala osati ngati mapadi anzasati masanzo tina zake timasisa mene ndichatikesoisi ndeni machapa imeneyo kutisonesa chake sopenasempeza kuti menya makosi ndebe chango chichezachasadimenye tichapi basi timasanzo timene limapasiga mungu amene makagwira ntchitowa timapeza dini chama zake nditi yamatha kundipasa diti chachira ipi basi matha kuchapa timasanza tija tamagazi tija ni machapa mapanthu aja ni machapa mapanthu ya abambo ni machapa masaiji na mayi komanso mapanthu awo so ni machapa china chichese mene mthemene makasiga ni machapa kwani makhauli ndikuteteza ntchito komanso tino manthawi zambiri abambo akaziwa ndachapa zimene zozo amakalikira amene disi umene kuti ndizichapa mapanthu awo ndiamanza tino ngati andipasa zimene zozo ndizaawuza komabe imene malichiteza sonino nthawi zambiri amakonza ndikayankhula amanyimenya koma abambo aja khalino alipompa aja asikanaja kapena amayi aja zijefa amandipasa papoka abambo aja akapita kuntchito pameneno anawa ndamene amandipasa kapena akazawo ndamene amandipasa sumapanthu aja nkumatani ndikumachapa sinali kusoji kwale chakuti mwankhunda konkukuku wazina pake palijiti ni pese chingati chimone ngati chibuwabwa chonse chimene chakuntunda kwakeko ndimeneno ndimakhala ndi kumaso ndakazawo ndanawo kumaso ndazibala awena amene makhala nawo nyumba mmene nayo kusoji kwale kumeneko kutanthauza unena kuti nyumba imene amakudula malipiro ponena kuti pamangochotsera ya chakudya ya malogona ntchito zake zimene umagwirire pakhomopa ndi zimene zizi zambiri zimakhala ngati zimene zochapa zophika pena kwagulisa thoka ndi siziya kapena sokanyenya komanso kusamala pakhomo pake ntchito zake zinali zimene zizi pamene nyaza kumana ndi munthu ina amene taoni mama anjota mbale wanga akufuna wantchito kunsewu ndi nyine ndakuoneyo yokuza kwatani kwakawanisako ikoza kwakawanisa udapita kunsewu makalima ndatani ikoza kumakawanisa amene anzadacha bwino ndikupasa passport komanso ndikupasa phone number komanso mapu kuti munthu akatani akuchingamire pameneno tinapangano plan yonati abasa amapandulani ndipita kumudzi ndikufunika kumeneko kwandiyitana ndibera after 6 ndeli ndikhala kuti ndikutani ndikubera pameneno ndinachoka nimene sindinachokera sanangochoka ndichovala chowerengeka ndinazisiya kuti ndinazisiya konko pamunthu aonekata isadandeza zovala sinachii zonse ndikutani ndikupangira pamene ndinachokano kudano kunokono konse umene panopa ndikugwirano chitoni konse ndikukhalirano kunokuone malima asiya lima tena nimagwira ntchito ngati ya nyumba kutenga madzi tena kuchapa koma ezambiri makhatino ntchito ngati zanimba basi kulima tomato kulima ngati nyemba basi kumayang'ania kuti apa pati kumagwisa mphanje ino chaka chinocho kulimike yakhala kuti mina pena pake zavuta kuda madamu abani mafunika nziwo zandipera amatha kunditani kundigirira basi muyobe vana valimonobe wasinthade kusiyana ndikoyamba sapanopa makhalira nyumba kenalake basi yafitimajitikaku ka 50,000 akachipasa 30,000 edi tinazandama kenako timapangira ka budget konena kuti no zimathandizirabe pang'ono kedi kandama kamanika tinsochepa komabe chakudya malogona timakhala tindinazo nokokwanisa kumene kukhalako unawauza mbiri yako ayi umene ukhala kunoko sinawawuziyepo isoyo zino ndimaganizira padzana kuti ndiye mwine ndekhali ndaawuzanso awawa akhozaso kundichesa ntchito ndi panopa sindinawawuze ndiwangwayang'ana kayi ineni munthu ena kuti panopa ndiyidye mkati ndiyidye mayi ndiyidye bambo ndiyidye naye sosiwa chibale ngati ndadwala ndotino amene amathandizira nda bwana anga omwe ndimakhala nawo kunowa ina chili chonse ndivuto ndadwala mukala kuchipatala amatha kumuwuza munthu kuti apapa
andiyang'anireko munthu iye kuchipatala lero amatha kumulemba munthu makandang'anira kuchipatala ngati mtunda masijasi yese panopa amene amandiyimirira ndi abwana anga amene inapezano pano. Programu iyi itauluka pa wireless ya Mija FM, mwanayu analumikizananso ndi mayi ake ndipo tsopano akukhala limodzi mosangalala. Ine ndine Mere Malombe, ndachokera ku BCL boma la Blantyre. Ndinamva program ya Zilipati mwana akuyankhula mnyamata akuyankhula kuti iye anachita kubedwa kuchokera ku chipatala chako. Ndiye atabedwa choncho mwanayo. Mmene ndimamva ine program iyi ndinakhala ngati zandikhuza chifukwa chokuti inenso ndili mwa gulu limene ndinatani mwananga sanasowa. Nthawi imeneyo amatchulayo ineyo ndamene ndinali munthu mmodzi mwa iwo amene mwana wanga anazasowa ku chipatala chako. Masiku amene anatchula iye ndi madata amene ndinalichirikia ine anali chimodzimodzi. Ndiye moyo wanga nawo andikhuza kwambiri kuti mwana amene anazasowa wanga uja kutheka kuti mwana wake anali kuti anali amene mwana wanga anali wamamuna. Mwina kuni chimene chikutsimikizeni mkati mwanu kunena kuti mwana wanu ndi ameneyo John amene anabwera mpulogalamu imene ya Zilipati Sabata ndi chani kwenikweni? Ineyo ndikusimikizika kuti mwana wanga ndi John amene anabwera Sabata yatha chifukwa chokuti siku limene liro madata amene watchula iyeyo akuyenda chimodzimodzi monga madata amene arani ndinandichitikira ineyo. Ndi chimene chikutisimikizira kuti ineyo mwana wa ineyo alipo ndipo ndi ndani ndi John amene atani anazayankhula pamenepo. Mwana wanu anabadwa ndi moyo kapena zinakhala motani? Mwana wanga anabadwa ndi moyo. Ndipo pakalo ndakhala kuti munthu unacho kuti tiye tione bale amene apanga operation ndimuonesa bwino bwino. Chabe kuti madata anatali atalira kwambiri choti mabuku ake ndilibe. Koma bala alimuonesa kuti chitiye yake ndi chimene natani. Wiki yatha yomweyi sister wanga mamuza ali kunyumba omwe mamuza kuti asi sinikumva bwino. Baba panga pakunditani pakundipeteka. Koma zimene sizinalanipo chiyambia sizinachitika koma wiki yatha yomweyi mamuza sister wanga kuti ndikuona baba panga pakulasala. Mwana atasowa nimaenda mmapemphero. Ndipo kumapemphero mmene nazapita ineyo anazandiuza kuti udikire kaye tikapita kuphiri ndikuuza zosatira. Ndinabwera kukhala patapita mwezi umodzi ndinabwera sola kuti ndiuze ndizona zokha chikuchitika ndi chani kwa prophet kapena abusa wamba a prophet akuti amenewo a prophet amene amakhala kunani yangu prophet Nkoma. Ndiye a prophet amene ajayandiuza kuti mwana wanu alipo ndipo mwana wanu azapezeka pokhapokha mayi amene anamtenga akazakhala kuti watani wamwalira koma mwana wanu alipo ndithu. Ndi zimene anandilongosolera ananena straight choncho kuti mwana wako azapezeka koma azapezeka pokhapokhapo mayi atatani mayi atamwalira chifukwa kuti mwana azakhala akusowa kutani akusowa kulowera. Chicho chinandiuza chinali chiti chinali chimenecho. Zona nyumba munomo ndikuletsa peza mwana koma mwana ine ndinaberekapo zitonze kuchokera kwathu. Anthu amayankho chichewa choti ineyo makhape malingalira kuti koma anthu mukuyankha ndi inuyo. Anthu amayankho ine ndikudusa chonchi nkumayankho ine ndikutani ndikumva anandira muja kuti sabereka chifukwa chani. Kunandozanira kuti mwana amene munabereka nali mmodzi yekhayo mpaka tsiku lalero mpaka mwana lalero ndilibenso mwana sinaberekenso sinatengaponso mimba sinataniso koma mamuna ndili naye. Kusafuna kubereka kapena zinangochitika moti zatero kuti basi kulephereka kwa zinthu koma apa programu ya Zilipati ikutha kutithandiza pa chimene timalephereka kuchikwanisa koma programu ya Zilipati imatha kutithandizira mbali imene mpaka kukwanisa chinthu chingati imenechi. Ndiye tikungoyenera kuti tizingoyikhulupirira programu ya Zilipati ndikuyidalira chifukwa chokuti programu imeneyi ndi programu yotani yofunikira kwambiri kwa munthu ina aliyense. Zimenezo ndi zimene tinakutengerani mtsiku la lero. Tiyeni tikumanenso mu video ina. Ngati ndinu alendo pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi.